Arahanto sammāsambuddhassa saṅghassa ādareniya Itihaṃ namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Paniddhānatā pattāya tathāgatassa dasa pāramiyā dasa upapāramiyā dasa paramatthapāramiyā pañca mahāparaññatī tesācariyā pacchimappaveyya pivakkataṃ cittaṃ abhinakkhamanaṃ paṭicariyaṃ bodhipallaṅke maravijayaṃ sabbaññutañāṇa pativedhaṃ navalokaṃ dhammehi sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā dasasu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parattaṃ karonto āyasmā ānandatthero taṃ upaṭṭhapetvā tādisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇampaṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtanti vicakkhayaṃ khandhamantarathīpesu parattantaṃ bhaṇāmahe. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ namassāma svākkhāto. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ yamhi cevena yaññantarātanti vamahanti. Sukhaṃ supati sattā ca pāpaṃ kayya na passati evamādiguṇūpetaṃ parattantaṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatā aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asaṃsīdhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno visayenaṃ viheyya tassa vigatamiddho etaṃ sataṃ sukhāya brahmametaṃ vihāraṃ idhamī hotu. Tañca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Pūrentaṃ bodhisaṅkhārena bhaddaṃ mūlayoniyā yena santā paneva saṅghaṃ sukhaṃ hitaṃ brahmamantanti aggaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Udetayañca cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāsā, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me te ca maṃ pālayantu. Namatthu bodhiyā, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañca cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāsā, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhaviṃ vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vessamakappayīti. Itihaṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Dukkhā ananto tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ettātūpaṭṭhāpajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ puññaseṭṭhena saddhāya nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena saddhāya nassantupaddavā hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Puññalabbhaṃ mahātejjaṃ vannakantimahāyasaṃ sabbasattahitaṃ cittaṃ taṃ suṇantu asesato. Attapparahitaṃ cittaṃ paratantaṃ janāmi. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayā nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti. Aniccārakkhaṃ sabbadhammānubhāvena อานุภาพใน พระธรรม ทั้งปวง sabbasaṅghānubhāvena ด้วยอานุภาพใน พระสังฆ์ ทั้งปวง saddhī saddheyyabhavantu te จงได้ จงมีแด่ ให้ทั้งสัพพะ Ca nissaggāhantu sabbe pāṇino. Yaṃ kañci kusalakammaṃ sabbadassaṃ tiriyaṃ mama kāyena vācā manasā cetasā sukataṃ kataṃ ye sattā saññino atthi ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbepi atthi bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ sannaṃ puññaphalaṃ mayā ye ca tattha na jānanti te vippattā nivedayuṃ sabbe lokamāyā.